Apana kuza kwitwara uvuga ngo jewe ngo umugabo urakinyabira. Mbe yahevye kubera iki? Mbe yagiye hanze kubera iki? Nta ruhare ubifisemo. Raba wikosore, usubiremwo ku karangamutima mwahanye mukiri bato. Urya muntu ngo aragwaye sida, wewe uriko urabivuga niyo wahora. Mbe kutavuga ko urwaye, nimba uriya mwahora muryamana agwaye sida kandi bizwi, kutavuga uti nanje ndagwaye? Turabaramukije. Nkuko ngaha ku rubuga twama twavuze ikibazo c'ingo n'imiryango, reka tubasigurire ku kibazo c'ibanga ryo kwabirana mu ngo nyinshi. Kubera indyane ziba ziri mu miryango, ngo hoba hakiri ibanga ryo kwabirana canke umwe arabirwa kubera bishatse? Ingo nyinshi uzosanga mu indyane, umwe muri bo arashobora gufata akabira, bakabirana n'uwo babana, atari kubera urukundo, ari kugira ngo umwe yikure uwo babana, kubera yuko byohava bizozana indyane kugera yaho bamwe muvyumva mu masentare, mu bahuza, ukumva ikibazo kirashoboye kuza bariko bahanura, kubera yuko mwamaze gushwana n'uwo mubana, ugasanga nta kanovera ukumva ukimufitiye. Mw'ico gihe umwe mu bubakanye arashobora kurondera yuko umwe agira ikigwanisho igitsina, kuko kanatsinda umwe mu bubakanye, na cane cane abagore, iyo babona yuko bakosheje baragerageza bakagaruka guhendagiza abagabo kugira ngo rya banga rishoboke, bamere nk'abagombye gusabiramo ikigongwe, mugabo umugabo nawe yibagire ikosa ryakozwe n'umugabo, ryakozwe n'umugore. Naho nyene rero abagore kenshi uzoca usanga bafashe igitsina cabo bakakigira ikigwanisho. Kwa kugira ikigwanisho igitsina cawe bituma uwo mubana aba faible. Umugabo arashobora kuvuga ati reka bino bintu ndabikore kubera ibanga nemeye mw'ishengero, kubera ibanga nemeye imbere y'amategeko, kuko akenshi abagore aragukangisha ati erega tubana hariho n'abandi bankenera, nawe ukiyumvira uti reka mpe kuzimya umuriro naho ntakimushaka. Kwa kutamushaka naho ni harya nyene bakubwira bati kirazira kwivanga mu vy'ababana. Iyo mumaze kugenda muri Afrika y'Epfo, ikiganiro gica gitangura mugasanga umengo kirya kibazo mwapfa ni gito kuvyo murimwo. Ugasanga rero umugabo araguye, ya ngingo yari yamye yafashe mu bantu inigiwe mu menshi, kubera yuko umugore yafashe igitsina ciwe akakigira ikigwanisho. Mw'ico gihe rero umugabo nawe aragerageza gufukafuka akerekana yuko urugo rwobandanya rwubakwa. Nimwe bakubwira ati nibanga, nibanga nyene, kuko inyuma yuko wanse gukora bimwe wazanira wa muntu, aca aronka urubanza, ntaba akivuze kimwe mupfa, aca agenda kubahuza canke kubabijejwe ati ibaze maze ngaha imyaka n'imyaka, amezi n'amezi, kirya kintu kitaba. Igihe cose ubwiye abantu inyuma ko iryo banga ryo kwabirana ritakiba, uzoca ubona abantu bahaguruka, ntibaraba imvo y'igituma uwo muntu, abo bantu, umwe muri bo atagishaka ko ivyo bintu biba, kuko umwe hari ikintu yakubabaje bituma nawe umengo kiriya ntiwoba ukigikora. Baca bagomba gutorera inyishu ico kibazo co kwabirana, co guhuza ibitsina, mugabo atari co bapfa. Akenshi uzobibona yaho. Umwe muri mu bubakanye bapfa ico kintu, ntihajya hama habamwo ukwicana. Ariko igihe cose ico kibazo atari co cipoza mu rugo, uzokumva umwe muri bo yitwaza ngo iki ntikikiba, nikikiba kubera iki? Turondera imvo y'ico kintu kitakiba, apana kuza kwitwara uvuga ngo jewe ngo umugabo urakinyabiye. Mbe yahevye kubera iki? Mbe yagiye hanze kubera iki? Nta ruhare ubifisemo. Raba wikosore, usubiremwo ku karangamutima mwahanye mukiri bato. Ati n'iryari uzobona ko mutakirangura amabanga yo kwabirana, ahubwo umwe muri bo abibwirizwa n'uwo babana kubera ashatse kuzimirizwa umuriro, apana kubera gushakana. Akenshi uzobibona naho nyene uzogaruka kubona umwe ahatiwe kuri iki kintu, ukabona ko ata muntu mukabana ari naka yamagora naka naka yamaze kukwikuramo kubera yuko hari ikintu wamubabajemo. Kuko birababaje, akarorero nk'umuntu mukabana mu rugo yarakunyekeje ibanga ry'ibintu vyamubayeko imyaka n'imyaka, hama ukazoza wumva uri nk'umugabo mubanye n'umugore muvyaranye kabiri gatatu, ukaza wumva ati urya mugore gawa naka ati haryaga babanye yari afise n'uwundi mugore gabo bavyaranye umwana. We wamurongoye uzi ko ari inkumi, mugiye aza kubikubwira kandi tena ntiwari kubimuhora. Rero naho nyene umuntu ashobora kuba dégoûté bivanye n'ibyo wewe waciyemwo, wagiyemwo, ukaba utigeze ubimubwira kugira ngo abitimbireko. Kuko narababwiye yuko génération nshasha y'iki gihe, umuntu arakubwira ati muhungu, nimba uje kunkunda uba uje kunkunda utandondera ku busugi, ukaba uje kubundondera ko naho wigira ahandi. Kanatsinda harya akantu mutazi, nta muhungu atararangura amabanga y'abubatse yotora yuko iyi nkumi ari isugi. Isugi uyimenya ari uko wamaze kuba katamanikirwa, ntiwobimenya we atavyuze. N'imiburiburi wohapfuma uvyerekwa n'utumenyetso duke, naho nyene umaze umwanya ivyo bintu muri kumwe n'uwo muntu. Rero isugi ntiyomenya iyindi. Naho rero wewe umuntu umukunze, ukamubaza, ukamuganiriza, yategerezwa kukubwira ivyamubayeko vyose, akabikubwira, ukabitimbirako canke ukabireka. Kuko ejo uvyumvise mubana birakubabaza. Nico kimwe n'iyo uri umuhungu, wowe ugasanga wari umaze kuvyara abana babiri batatu hanze, ugaca ugenda ukikoza ku nkumi uyibwira yuko uri umusore, mw'ico gihe ukayitwara birakunda. Mugabo nawe nyonyene iyo imenye yuko wari umaze kuba ufise abana, irababarira bati aza ari umuvyeyi, ari umukenyezi mu rugo, arababara, kuko akavuga ati ibintu yamishije kiriya gihe n'ubundi arabibandanya. Kuko kanatsinda nyina w'umwana musangiye, iyo aje kukuraba musangiye umwana, hari igihe bishika mugahurira ahantu mukayaga, ntawuzi ukuntu ibintu biri bigende. Kuko birashobora gushika uri hanataho kaciye ntihaca urwanko, musangiye umwana, uwo mwana wewe aguma avuga ati amaze nko gukura akaba ati ese nobona papa barasubiranye na mama? Kumbe ntamenye yuko so na nyoko bafise ico bapfuye gituma batosubirana. Muga umwana nawe aca agaruka ko iyo amaze gutera imbere akagerageza kurondera uburyo se aheba uriya mugore wundi, akaza akabana na nyina abifisemwo uburyo. Mbere aca afata n'ibihano, agakorera ibintu nyina igihe nyina atagiye kurongorwa ahandi, ku buryo bwaho wewe ugiriwe chance mbi hariya wagiye kubakana n'uriya muntu ukaba ukenye, uzoruhira guta uriya muntu waguranije mama wiwe, ukishikana kubera ibihano ufatiwe n'umwana wawe yagusumbije uburyo, ukaruhuka wizanye. Rero ikibazo c'indyane zo mu miryango uko uzozumva zisohoka iyo bitwaye. Umwe muri bo agomba kuzana yuko ibanga ryo kwabirana ritakiri nk'uko bari bavyumvikanye. Muga siko, siyo mvo nkuru, imvo nyamukuru ibifise. Naho rero mu ngo uzosanga umwe muri bo yarafashe akagira ikigwanisho iki, igitsina, soit umugabo kubera umugore yamubabaje, aca avuga ati: "Nanje ngiye kumwima iki." Ati: "Akazi nzi ko uyu mugore wanje atokwihangana kabiri gatatu ibi bintu bitabaye, reka nanje nce ndamufatira ibihano mu mabanga y'abubatse." Soit tugashobora gusanga uwo mugabo aciye agomba kwihimura, aca hanze, canke umugore akavuga ati: "Ese ko nakosheje, reka ngerageze mpendagize umugabo, kumbure iri banga rizokunda, ndamwiyegereze, ndamufumbatire, naho mfise amakosa, kumbura araza kuyaheba." Abagabo bameze kwishi, kuko iyo ugomba gukosora ikosa, saha umugore aciye agomba yuko uwo munsi iryo banga rica riba kubera yakosheje. Uri umugabo w'intwari, uca ufata izindi ngingo. Uzokumva abavanye bagenda bara novuga ico bita gutukira umwe muri bo. Mu bantu bavanye, agaca atangura kuvuga utunenge ko bahora babana. Canke mu rwaruka, iyo umuntu muvanye, urashobora kuguca urondera imvo yo gutukira, soit ukumva ngo urya muntu ngo aragwaye sida. Wewe uriko urabivuga niyo wahora, mbega utavuga ko urwaye, nimba uriya mwahora muryamana agwaye sida kandi bizwi, kutavuga uti: "Nanje ndagwaye." Akenshi iyo mvo bayikoresha mu ntumbero y'uko umuntu umwe muri bo mu bariko barabibwirwa bumva bocibwa inkokora, ku buryo bw'aho umuntu wabo bobo bajako atawundi yojayo, canke ugasanga ariko amuvuga nabi kubera yamuhinduriye. Kuko iyo uwumvise muri ugani wa wundi ati: "Mw'ino joro ntihabuze uwuraye arose message," ati: "Jewe na wewe bihagararire ngaha." Uca ugerageza ukavuga uti: "N'ubundi urya jewe ntawe nakunda," kubera ko atakukibugire ngo bikunde musubirane. Uca umucafuza, ukamucafuza. Mugabo ababibona barabibona, kuko mukundana mu kinyempore muri babiri, buhoro buhoro abantu bagateba bakabimenya, hama bakaguheba mu kinyempore, bikazoteba bikaja habona, abantu bakamenya bati: "Barya abantu ntibagikundana." Bakateba bakanamenya nico mwapfuye, kuko abantu ntibaryoherwa n'abakundana, baryoherwa n'abavana. Ku kibazo c'indyane zo mu rugo, reka uno munsi tugicumbikire ngaho.